Brother Bipin song, chini borom gwnang ex MP Rebati Tripura song prochar khaio. Doctor Manik Saha Mukhyamantri sao, ADC ke dokhol korte hobe, ADC no ma swbainai hinwi sai tongo. ADC o joto jati rokno tongwi manai hinwi sai tongo. Tripura rajyo o 42 lakh borok tongo, 10,492 square kilometer o. 14 lakh Tiprasa hwnkhe 70% jaga o tongo, 28 lakh kubuni borok rok khe 30% jaga o tongo. Ei 28 lakh borok rok je 30% jaga o tongo, ei jaga rok jotono phungwi thangkha. Agartala sohor jaga kwrwi kha, painjakmani jaga kwrwi kha, phungwi thangkha. Dharmanagar phungwi thangkha. Kumarghat pungwi thangkha, Kailasahar pungwi thangkha, Bilonia pungwi thangkha, Ambassa pungwi thangkha. Ekmatro ADC no BJP sorkar no tubuwi chini Tiprasani ha no swbainani. Gosi da man? Gosi da man? Gosi da man? Ek inch phano bwskango chwng gosi manya. Ek inch phano chwng bwskango gosi manya. Ar chwng RC Ghat ni simi ekta no message rwnani muchungo. Brother David le bad siri de. Pradhan Mantri Soyong Narendra Modi phaiwi chwngbai tokkor rwphano RC Ghat no bubagrani thani kwplai wngwi manya. Manya hai se. Tini boro boro neta rok BJP khainai rok nang tini sanani muchungo. Kubuni dopha rok khe saka o onyo party khai phano bisingo thansa wng laio. 2012 ni kok ma sao norok no. 2012 o State Assembly o kaisa kok tisajak kha, 150 birthday, 150 birth anniversary. Kobi Rajguru ni Rabindranath Tagore ni birthday wngkha. Sei birthday o Sudip Rai Barman MLA Congress ni tisao Singarbil Airport ni bumung Kobi Rabindranath Tagore ni bumung wngna nangnai. Congress ni sao kok, CPM ni Manik Sarkar aphuru Honorable Chief Minister, bo khe pura somorthon khai gosio je Sudip Rai Barman kok samani chwng CPM party rok gosio. Kintu acharjo, 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo 20 ta Bidhan Sabha o chini ST Tiprasa rok tongo. Khoroksa Tiprasa bono abono protibad khaiwi kok tisaya. Ekmatro chini Tipra Mothani tabukni President Sir BK Rangkhol bachawi sakha, obo osombhob. Tripura rajyo obo Maharaj ni ha, kunu dino chini Maharaj ni hano kubuni bumungwi airport swnamwi manglak. Sei 20 jonani bising ekmatro Bijoy Rangkhol sir sao. Tini borok andolon khaima bai, chini sir song andolon khaima bai, prithibini shoktisali party BJP phano nori maliya. Agartala airport ni bumung tini Maharaja Bir Bikram ni bumungwi sinijago prithibi bai hai. NIT ni taisa ma sao. NIT ni reservation ekta time o matro 7%. A time o Tiprasa rokno 31% reservation rwnani bagwi andolon cholikha Agartala o. Andolon choli phano sabo phai? Parani borok ri kichik michik kanjak, muya phai chanai, gandri phali chanai, din mojuri khai chanai, chini jotto Tiprasa rok support khaiwi Agartala o andolon khai paikha. BJP ni boro boro neta rok, CPM ni boro boro neta rok, Congress ni boro boro neta rok, chini Tiprasa rokno bengwi saka, ei nasigwi naidi, ei kamchwlwi kichik michik gorib Tiprasa rok andolon khai tongo, borok se bisi rajnoitik sijak se. O muya phali chanai rok, borok se dophani bagwi kok sasi hwnwi andolon khaikha. Kintu Ingreji maya phano, pora lekha kwrwi phano, jotto Tiprasa thansa wngwi sama bai, last digi Kapil Sibal a time ni minister central ni, ma gosikha 7% ya Tiprasa ni bagwi 31% reservation NIT o mankha. Tini reservation mamani pore sabo a NIT o pori je bororok andolon khaiphuru bengainai bongni bwsarokno. Je bororok Agartala o kuchuk kuchuk dalam tangwi tongnai, je bororok BJP khaiwi kotor kotor kok sai tongnai, bongni bwsarokno je kolom tini upobhog khaikha. Andolon khai gorib Tiprasa khaio, upobhog khai gwnang Tiprasa rokni sajwk sajla rokno aro porikha. Tini o je chini jotto Tiprasa rok andolon khaimano bengai kok sao baksa borok BJP khainai, CPM khainai. Bwskango salsa phainai jotto Tiprasa rok milwi Greater Tipraland, Tiprasa Accord success wngphuru bongni borokno tongnani hai se. Khe aboni bagwi chwng tini choba. Hani bagwi, Tiprasani hani bagwi sabo kok ma sanai? Tiprasano sanai na kubuni dopha? Tiprasano sanai na kubuni dopha? Tiprasano sanai na kubuni dopha? Bhasani bagwi sabo kok sanai? Tiprasano sanai na kubuni dopha? Tiprasa ma sanai. Karon chini hani odhikarni bagwi chwngno choba ma khainai. Jeswk phano BJP khainai rok khlai tongni, ang tini sanai muchungo. Ano bengaio. Bohiragoto borok, local ni borok ya hinwi ano bengaio. Ang khoroksa Tiprasani bumani bohok. Andro somano sinai nang Bubagrani bagwi tala to. Thik ase. Belai khe hambai. BJP political party. Puila o 28 ni bising 28 ta seat langnai hinwi kok kotor kotor samani. Kintu Maharaj ni netritwe chini rangchakni lukurok jebhabe hamjagwi support rwkha, BJP ni imang kunu dino mukthang tai porinoto wngwi maliya. Kunu dino phano bokni imang mukthango porinoto wngmaliya hai se. Khoroksa khoroksa borokno rang puisa rwui hor horo twlangwi borok rang offer khaio. Sei bororok phone bai ano phone khaio, "Sir, rang puisa obabni bagwi BJP ni yago horo rang mana kha. Kintu vote rwphuru Androso Simonono jotto vote nini thani thangnai." Chini BJP ni je rang najak bororok chwngno sao. Tai je BJP ni prarthi bachanai rok wana chinta nangjago. Thasing brother Ritan sama hai prai 7 koti rang ei Ramchandra Ghat ni lukurokno painani bagwi BJP ni hoite rang hojak. Tini borok chinta nangjago. Hor horo khe BJP rok rang sarogwi rio. Kintu salo khe jotto Tipra Mothani bagwi kok sao. Tai bisi nangla 12 tarik April o khe election, 17 tarik o khe result, chwng tini 4 tarik Ampura bazar o soba khaina baino, sawi ri mano, kuno mote khe phano Ramchandra Ghat o BJP phai manya. BJP phai manya hai se. Tini takhuk rok bukhuk rok rangchakni ama chondoro achukjak. Chini choba tamni bagwi chwng tini choba khai tong. Chini choba tini chwng land rights ni bagwi choba khai tong. Chini choba chwng tini bhasani odhikar ni bagwi choba khai tongo. Chini choba chwng Tiprasani odhikar ni bagwi kok sai tongo. Ekdigi khe bubagra sao, hani odhikar, hani bwsarokni yago phaina nangnai. Amani kok borok nijini Tiprasano choose ma khainai, tamoni twi bai sinai. Chini Tiprasani sinimung, chini Tiprasano kusung kusung sinijakna nangnai. Ar BJP khe tamo sa, 200 bosor andolon khaiphano Roman script no gosi manya. Hani odhikar gosi manya. Bangladesh ni borok no Tripura rajyo o settle khainani bagwi Citizenship Amendment Bill no pass khai Citizenship Amendment Act swnamkha. Ar chwng Tiprasa rok Bangladesh ni borok no tai chwng narwknani shokti kwrwi kha. Chikonsa rajyo o tai chwng narwk manya hwnwi andolon khainai no khe khaklobo nai guli kogo. 2019 o nuna nukha kokjakmani, nuna nukha je political party Bangladeshi no je chini Tiprasani sai bisi hamjago, sei party no chwng vote da rimano, rwja mano, rwja mano, maya. Je party chini amani kok borok Roman script si manya, sei party no chwng vote da rimano? Mada mano? Mada mano? Maya. Tini BJP political party je babe bubagrani mokolni mwktwi khiklai kabrwkha, thanai 13 din swkangni kok, tini ang jottono ma sawaise, 13 din swkango Delhini hoite Maharashtra domki rohor haise. Tamo saka, phone bai phone khai saoro, nwng rajani party Tipra Motha, jodi BJP party bai alliance wngya khe, nini Tipra Mothani party no rang koti koti rwui swbai sibinai. Nini buma bodol supporter rokno rang koti koti rwui swbai sibinai. Nini neta rokno rang koti koti rwui swbaiwi nwng rajani party no swbainai, tai nwng raja no swbaiwi achugwi toninai. Domki rw BJP rok. Kintu chini Maharaj tamo saka, tini ba ang khunjuo tabukbo khwnai mano. Mobile toniwi Maharaj mwktwi khiklaiwi kaisa kok saka hai se. BJP rokbo khwnato. BJP rokbo media ni bisingtwi khwnato Maharaj tamo kok saka. Maharaj saka, ani gwdwna bai bwsak alada wng tongmano, Tiprasano kunu dino compromise ang khaiglak. Chini Maharaj sao, Tiprasani bagwi bini gwdwna bai bwsak alada wng thangmano, Tiprasani bokhorokno gong rwglak hinwi sao. Sei bubagrano chwng logi rwnai da? Rwnai da? Rwnai da? Ma rwnai. Tamo hwnkhe bubagra chini next generation ni bagwi fight khaio. Ar BJP rokno ang tini warning rwnani muchungo. Bubagrani mokolo mwktwi khiklaikha mane BJP ni bipod sal sok paikha hai se. 2021 o, 2021 o Maharaj tamo wngkha sara Tripura ni Tiprasa rokno thansa khaiwi dophani bagwi, hani bagwi ek logi khe andolon ma khainai hinwi TSP swbaikha, INPT swbaikha, IPFT Tipra ha swbaikha, swbaiwi Tipra Motha khakha. Tipra Motha khamani pore chini sorgiyo Sir NC Debbarma bini IPFT party bai bo thansa wngna hinwi thansa wngkha. Thik election koyek din swkango chini IPFT rok BJP ni rang gorom hawa manwi kok phirwi thansa no swbaiwi BJP bai thansa wngwi kha. Abono dukhu nangjagwi Bisramganj ni Jogoi bari o thangwi Maharaj ni mwktwi kwlai kha. Je dino mwktwi kwlaio, koyek din por hwnkhe je BJP prithibini sobchai largest political party, sobchai shoktisali party, sei political party no Tipra Motha 18ta seat twlangwi borokno hari rwkha. Maharaj ni mwktwi kwlaima bai se BJP sap wngwi ma thango, CPIM sap wngwi ma thango, IPFT sap wngwi ma thango. O time o jodi Maharaj ni mwktwi kwlai khe, sudu matro Maharaj simiya sara 14 lakh Tiprasa chwng thansa wngwi borokno jobab rwnai. Hambai chini press media friends rokno. Tini chwng oro Ampura bazaro kaisa bazar hati soba wngkha. O sobani bisingtwi Tipra Mothano hamjagwi, Bubagrani lamano hamjagwi, thansani marino hamjagwi, tei bwskango land rights, Roman script abo jotono no hamjagwi 10 poribar BJP khainai rok, total 27 voters borok chini Tipra Mothani banano rom phaikha. Tai borok obobo chwngno kok rwkha, bwskangni salo Bubagrani imangno Tiprasani logi tongtwtwi chwng borok jotono samung khlaiwi chini rights rokno naharnani bagwi. Acha, tini bai nokha sal char hai khe ba sal sini wngwi tongo, chongmarini awaimung khlai tongmani hai khe, tini swk jora je lukurokno bo haphaimani nugwi tongo Tipra. Belai khe tongthokmani mano, belai khe khakchango. Tangwi hinkhe je je jagao chwng tabuk jora thangkha, lukurok bai malai mamani, lukurok bai malaimani pore borokni hamjakma, borokni support always no Bubagrani bagwi no hai se. Jaga jagao chwng Bubagrani kok sakai mokolni mwktwi kokmani nugo. Jaga jagao chwng chini land rights, political rights, Roman script ni kok sakai lukurok belai kha o hamjakma kuplung bai lukurok support khaimani chwng nugo. O support o hamjakma sudu matro politics o simiya, jatino hamjakma bagwi logi rwo. Tai o jatino hamjakmani bwskangni salo je bororok party no torjagwi party ni samung khainai versus jatino hamjaknai rokni fight, o fight o jatino kwplai wngnai hai se. Tabuk chongmarini awaimung khlai thani ro kuno kebengmung rok de phlai? Tabuk jora kuno kebengmung kwrwi, ekdom kaham. Ar ang saino tong ble je constituency o chini Sir Ranjit hai great leaders tongo, chini Honorable EM hai tongo, Sir Ranjit bai chini Sir Suhel borok hai leaders se tongwi tongo, o jaga chwng kuno wanana kwrwi, borongso oino party rok se wana thai hai se. Hambai sir.